Pa le Fapa le Thiang Thlarau ih hmin in, Amen. RVA Falam Chin Service ah leilung hmun tinkip ihsin kumkhua thlarau rawl a ra zawh ringringtu Bawi Khrih ah duhdawt zetmi nu le pa, u le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfah lainatnak, Pa Pathian ih duhdawtnak le Thlarau Thianghlim ih pumkhat sinak tla cu nan zate thawn um hram seh, tiah hmaisabik ah cibai ka run lo buk. Tuni cu kum khat sung ih caan kelkar hranak tlawngkai ni thum ni a si. Cun tuini cu June thla ni 11 ni a si vekin mithianghlim Barnabas ih puai ni a si ruangah Barnabas hmin latu hmuahhmuah nan zaten Happy Feast Day tiah cibai ka run lo buk. Tuni kan siar dingmi Ca Thianghlim pawl tla cu Tirhthlah bung 11 cang 21 ihsin 26 tiang le bung 13 cang 1 ihsin 3 tiang, Salm 99 cang 1 ihsin 6 tiang pawl tla an si pei ih, Thuthang ṭha siarnak ahcun Mate bung 5 cang 17 ihsin 19 tiang pawl tla an si pei. Tuni ah hin Bawipa hrangah timi kha ruatkhawm tlang uhsi. Asile u le nau pawl, tuni kan siarmi Ca Thianghlim a voikhatnak kha siar in thlarau thazaang lak cio uhsi. Tirhthlah bung 11 cang 21 ihsin 26 tiang le bung 13 cang 1 ihsin 3 tiang ah Bawipa ih huham cu an hnenah a um ih mi tampi in an zum ih Bawipa ih lam ah an pan. Cuih thuhla cu Jerusalem khua a thleng ih Jerusalem ih kawhhran in Antiok khua ah Barnabas cu an hun thlah a si. Barnabas cu Antiok khua a thlen tikah Pathian in mipi hnen ih thluasuah a pekzia a hmuh tikah a lung a awi ngaingai ih an thinlung zaten Bawipa an zum ih rinsantlak zumtu an si theinak dingah thazaang a pek hai. Barnabas cu mi ṭha zet a si ih Thlarau Thianghlim le zumfeknak thawn a khatmi a si. Cule anih in Bawipa hnenah minung tampi a hruai. Cuih hnuah Barnabas cu Saul hawl dingah Tarsus khua ah a feh. Saul a hmuh tikah Antiok ah a fehpi ih kum khat sung an pahnih in kawhhran minung pawl kha an pumkhawmpi ih mi tampi thu an zirh. Antiok khua ah hin dungthluntu pawl cu Khristian tiin an kawh a si. Culai ah Antiok khua ih kawhhran sungah profet pawl le saya pawl ṭhenkhat an um. Anmah tla cu Barnabas, midum tiah kawhmi Simeon, Sairin khuami Lusias, Mangki Herod thawn a ṭhangtlangtu Manian le Saul pawl tla an si. Annih tla cu Pathian bia in rawl an ulh lai ah Thlarau Thianghlim in Barnabas le Saul hi ka thiahmi hnaṭuan lawng ṭuan dingah thiah dang uh, tiah a ti. Rawl ulh in thla an cam hnuah an lu parah an kut an suang ih Barnabas le Saul cu an hei thlah a si. Himi cu Bawipa ih ṭongkam a si. Pathian hnenah lungawinak um sehlaw. U le nau pawl, tuihni hi tirhthlah Barnabas ih puai ni a rak si vekin a thuanthu kha kan theihmi sung ihsin reltlang in thlarau thazaang lak cio uhsi. Barnabas cu zo a si? Barnabas cu Saipras tikulh ih suakmi Levi hrinsor a si. A hmin ngaingai cu Tirhthlah bung 4 cang 36 ah hin Joseph a si, tiah in theihter. Amah hi milian zet pakhat a si. A lo hi a ṭha zetmi, a ram ṭha zetmi a si nain a zuar ih a ngahmi tangka cu tirhthlah pawl kut sungah a pek a si. Tirhthlah pawl in Joseph cu Barnabas tiah hmin thar a pek a si. Barnabas ih tican cu zaangfah petu ih fapa tiah a si, tiin Tirhthlah bung 4 cang 37 ah in sim. Cule Barnabas hi tuihni kan siarmi Ca Thianghlim ah hin mi ṭha zet a si, Thlarau Thianghlim thawn a khatmi, cule zumfeknak thawn a khahmi a si, tiah Tirhthlah bung 11 cang 24 ah in sim a si. Thlarau Thianghlim thawn a khatmi a si ruangah a thusimmi pawl hmuahhmuah le a hnaṭuanmi pawl hmuahhmuah hi hmual a nei ngaingai. A thusimmi tla mipi in an zum ih, tuni kan siarmi Ca Thianghlim sung vekin si ahcun, anih in Bawipa hnenah minung tampi a hruai a si, tiah Tirhthlah bung 11 cang 24 ah in simfiang. Bawipa hnenah, Pathian hnenah, Jesuh Khrih hnenah mipi hruai timi cu kan hnaṭuan bikmi, leilung tlun Pathian hnaṭuantu pawl hrangih a thupi bikmi a si. Curuangah Barnabas cu mi ṭha zet a si, Thlarau Thianghlim thawn a khatmi a si, zumfeknak a neitu a si. Cun tirhsiannak a neitu a si. Curuangah a thusimmi pawl hmuahhmuah hi hmual a nei ngaingai. Jerusalem khua ih kawhhran in Antiok khua ah zumtu pawl a tam sinsin thlang a si ti thu kha an thei. Curuangah zumnak lamah hngetkhoh sinsin dingah hin Barnabas kha Antiok khua ah an thlahnak a si. Curuangah Barnabas cu tirhthlah hmin a co a si. Ca Thianghlim sungah tirhthlah hmin cotu hi minung 15 an um a si. Tirhthlah 12 cu Bawipa Jesuh in direct in a hrilmi a si. Tirhthlah Paul le Matthias cu Bawipa Jesuh Khrih ih Thlarau Thianghlim in a hril ih a thlahmi an si. Asinain Barnabas cu Thlarau Thianghlim le pawl upa pawl kom in thlahnak a cotu a si. Barnabas cu Jerusalem khua ihsin Antiok ah Thuthang ṭha phuang dingin thlahnak a ngah hnuah a hmaisabik mission hna ṭuan bawm dingah Tarsus khua a va feh ih Saul kha a va hawl. Saul a ton hnuah Antiok khua ah a va hruai. An pahnih in Antiok khua kum khat sung Pathian thu an zirh ih rundamnak Thuthang ṭha an phuang a si. Cuihsin Saul le Barnabas cu Cyprus khua lamah siseh, cuhna ihsin Asia Minor lamah siseh, Galatia ramah siseh, cule Pisidia khua siseh, Ikonium khua an feh, Listra khua an feh lala, cumi hnuah Derbe khua ah an tlawng vivo ih Thuthang ṭha an sim, a kumkum in an rei a si. Cule Antiok khuapi ah an kir sal ih Antiok khua ah hin Judah miphun pawl in an buaipi. Cumi cu Judah miphun pawl sung ihsin Khristian a cangtu pawl in Jentail zumtu pawl kha, "Nannih hi Moses daan vekin mipa pawl hin vunzim nan tan lo ahcun rundamnak nan co thei lo ding," tiah Barnabas le Paul kha nasa takin an el a si. Cumi thu cu relcat dingah Jerusalem khuapi ah an hung feh ih tirhthlah pawl rori in an phisinsak a si. Cuticun meeting pi ah thu an relcat hnuah Paul le Barnabas cu rundamnak Thuthang ṭha phuang dingah khualtlawnnak a veihnih an thok sal lala. Asinain himi khualtlawnnak ah hin Paul in John Mark timi pa kha a duh lo ih Paul in a hruai duh lo. Cuticun Paul le Barnabas cu an ṭhen aw. Asinain Pathian hrangah an pahnih in ngol lo tein hna an ṭuan thotho. Paul in Silas kha a ko ih Siria ram le Silisia ram lamah an tlawng vekin Barnabas khal in John Mark kha a ko sal ih Cyprus ah an tlawng a si. Cutin cu Pathian ih hnaṭuan cu kap hnih ah an ṭuan ih Pathian duhdan vekin an ṭhangso vivo hi a si. Barnabas cu AD 63 hrawngah hin Cyprus ram Salamis khuapi ah thahnak a tuar a si, tiah theih a si. U le nau pawl, Barnabas cu milian zet a rak si dah nain a neihmi hmuahhmuah kha a zuar ih vancung ram nunnuamnak lamzin kha a hril dah a si. Curuangah khua hlanlai ih kawhhran ih zirhmi vekin nunkhua an sak ih Pathian ih rundamnak hnaṭuan Thuthang ṭha phuangin Pathian ih pekmi talent hi ṭha zetin a hmang dah a si. Himi hi kan cawng dingmi hrimhrim a si. Pathian in ziang hmuahhmuah in pek ṭheh ih amah Pathian ih hrangah hmansal theinak ding hi kan zuam cio a ṭul a si. Rom bung 11 cang 36 ah ziang hmuahhmuah cu amah ih sersiammi, amah thawngin ummi le amah hrang ih an si ṭheh a si, tiah Paul in in zirh a si. Curuangah amah thawngin ziangtinkim thil pawl cu sersiam an si ṭheh ih thil ṭha pawl cu amah ruangah kan ngah ih amah hrangah Barnabas vekin hmang thei dingah zuam cio uhsi. A ngaitu hmuahhmuah Bawipa in thluasuah malsawm lo pe hram seh. Amen.